Les larmes coulaient sur mes joues comme une averse d'automne à Montmartre. Salée et inexorable. Tandis que le vestiaire vide résonnait encore des échos fantômes des cris de victoire de l'équipe. J'avais tout donné sur le terrain ce soir-là. Sous les projecteurs impitoyables du Stade de France. Mais ce n'était pas la défaite qui me brisait, oh non. C'était ce regard fuyant de mes coéquipiers. Ce silence complice qui pesait plus lourd qu'un plaquage raté. Et puis, la porte s'ouvrit avec un grincement sinistre. Comme un aveu arraché à la nuit. Et Maxence entra. Son ombre massive projetée sur les casiers métalliques. Ses yeux verts perçant l'obscurité comme des phares dans le brouillard parisien. Je me redressai d'un bond. Essuyant frénétiquement mon visage du revers de ma main tremblante. Mais il était trop tard. Maxence. L'entraîneur que tout le monde craignait et admirait à parts égales. S'arrêta net. Son survêtement encore imprégné de l'odeur de la pelouse mouillée. À 42 ans. Il avait ce charisme brut des hommes qui ont dompté les tempêtes des épaules larges forgées par des décennies de rugby. Une cicatrice discrète barrant sa tempe gauche. Souvenir d'un plaquage trop violent en finale de top 14. Séraphin, murmura-t-il d'une voix rauque. Comme si mon nom était un secret qu'il portait depuis trop longtemps. Qu'est-ce que c'est que ça? Tu pleures comme un gamin après une bagarre de cour d'école. Ces mots me transpercèrent plus que n'importe quel tacle. Je balbutiai une excuse pathétique. Quelque chose sur la fatigue. Sur la pression des recruteurs qui planaient au-dessus de nous comme des vautours. Mais il secoua la tête. S'approchant avec cette démarche féline qui faisait trembler les vestiaires. Il s'assit sur le banc à côté de moi. Si près que je sentis la chaleur de son corps irradier à travers l'air confiné. Une chaleur qui contrastait avec le froid glacial qui m'habitait. Arrête de mentir. Petit. J'ai vu comment il te regarde. C'est con. Et j'ai vu comment tu les regardes. Toi. Son regard s'adoucit. Presque tendre. Et pour la première fois. Je vis en lui non pas l'entraîneur impitoyable. Mais un homme brisé par les mêmes chaînes invisibles que les miennes. Séraphin Duval. 22 ans. Ailier prometteur du Racing 92. Fils d'un père ouvrier à Clichy qui avait sacrifié ses rêves pour que je porte le maillot bleu. J'étais ce garçon qui avait grandi dans les ruelles étroites de Belleville. Où les graffitis criards masquaient les peines muettes des familles immigrées. Et où le rugby était ma seule échappatoire. Mais ce soir-là. Après notre victoire arrachée contre Toulouse. Un coéquipier ce salaud de Julien avait lancé une blague innocente dans le vestiaire, Séraphin. T'as couru comme une gazelle. Mais t'as pas la bonne. Que pour les vestiaires des mecs. Les rires avaient fusé. Acides et complices. Et j'avais fui avant que la rage ne me consume. Maxence le savait, il avait tout vu. Et pourtant. Il n'avait rien dit. Pas un mot pour me défendre. Était-ce de la lâcheté? Ou pire? De la complicité? Pourquoi tu n'as rien fait, lâchez-je enfin. Ma voix se brisant comme du verre sous la botte. Il soupira. Passant une main dans ses cheveux poivre et sel. Et pour la première fois. Je vis ses épaules s'affaisser sous le poids d'un fardeau invisible. Parce que je sais ce que c'est. Séraphin. Parce que moi aussi. J'ai pleuré dans ces mêmes vestiaires. Il y a 20 ans. Et parce que la vérité que je vais te dire maintenant pourrait tout détruire pour toi. Pour moi. Pour cette équipe qu'on aime autant qu'elle nous est. Il marqua une pause. Ses yeux plongeant dans les miens avec une intensité qui me fit frissonner. Je suis gai. Séraphin. Et ton père? Ton père le sait depuis le début. Le monde s'effondra autour de moi en un instant. Mon père. Cet homme bourru qui m'avait appris à plaquer avant de m'apprendre à lire. Qui hurlait fils? Le rugby? C'est pas pour les faibles, lors de chaque entraînement comment pouvait-il savoir? Et Maxence? L'homme que j'admirais en secret depuis mon arrivée au club.
Celui dont les regards volés pendant les séances me hantaient la nuit dans mon petit studio de Montreuil. Comment pouvait-il porter ce secret comme une armure rouillée? Les questions se bousculaient dans ma gorge. Mais avant que je puisse articuler un mot, il posa une main sur mon épaule, un geste simple, presque paternel, mais chargé d'une électricité qui me fit sursauter. Écoute-moi jusqu'au bout. Ton père n'est pas celui que tu crois. Il m'a sauvé la vie. Une fois. Et en échange, j'ai juré de te protéger. Mais ce soir, la protection, ça ne suffit plus. Nous restâmes là, dans ce vestiaire qui puait la sueur et les regrets, pendant ce qui me sembla une éternité. Maxence raconta tout, son coming out forcé à 19 ans. Après une nuit d'ivresse où un coéquipier l'avait surpris avec un amant dans une chambre d'hôtel à Biarritz. Les rumeurs. Les exclusions. La descente aux enfers jusqu'à ce que mon père, alors jeune recruteur, le tire du gouffre en lui offrant un poste d'assistant. Il m'a dit, Max, le terrain efface tout. Mais pas les cœurs. Et moi. Séraphin. J'écoutais. Le cœur battant la chamade. Réalisant que l'homme que j'aimais en silence, oh oui, aimait. Ce mot interdit qui me rongeait depuis des mois était lié à ma famille par un pacte scellé dans le sang et les larmes. Dehors. La nuit parisienne enveloppait le stade d'un manteau de brume. Les klaxons lointains du périphérique comme un rappel cruel de la vie qui continuait sans nous. Maxence se leva enfin, m'offrant sa main pour me relever. Viens. On sort d'ici. Il y a un café près de la Seine où on peut parler sans que les murs aient des oreilles. Je saisis sa main, sentant pour la première fois la rugosité de sa peau contre la mienne. Un contact qui alluma en moi une flamme que je n'osais pas nommer. En marchant vers la sortie, je jetai un dernier regard au vestiaire vide, me demandant si c'était la fin d'une ère ou le début d'un ouragan. Le café s'appelait Le Refuge. Un bistrot caché dans les ruelles du Marais. Avec des murs tapissés de photos jaunies de rugbymen d'antan et une odeur de vin chaud qui imprégnait l'air comme un baume. Nous nous installâmes dans un coin sombre, sous une lampe à abat-jour frangée qui diffusait une lumière tamisée, presque conspiratrice. Maxence commanda 2 verres de Bordeaux. Et pour la première fois, je le vis sourire, vraiment un sourire fatigué, mais sincère, qui creusait des rides d'humour autour de ses yeux. À la vérité, trinquait-il doucement. Et je bus, le vin rouge coulant dans ma gorge comme un aveu liquide. Il parla pendant des heures, dévidant le fil de sa vie comme un marin rentré au port après une tempête. Son premier amour. Un ailier comme moi. Mort dans un accident de moto sur la route de Bordeaux, un deuil qu'il portait encore comme une ombre. Ses nuits solitaires dans des bars gays discrets de Pigalle, où les regards se croisaient mais jamais ne s'accrochaient. Et mon père. Encore lui, il m'a vu au bord du précipice. Séraphin. Après la mort de Lucas, j'étais fini. Il m'a emmené à la campagne, près de Versailles. Et on a passé une semaine à pêcher en silence. Pas un mot sur ce qui s'était passé. Juste la compréhension. Je hochai la tête, imaginant la scène, 2 hommes face au lac miroitant. Les roseaux murmurant des secrets que le vent emportait. Mais au fil de la conversation, quelque chose changea. Ses yeux s'attardaient sur moi un peu trop longtemps. Sa voix baissait d'un ton quand il prononçait mon nom. Et toi? Séraphin? Qu'est-ce qui te ronge vraiment? Je hésitais. Le vin dénouant ma langue. C'est toi. Max. Depuis le premier jour. Tes entraînements. Tes regards. Je me sens comme un traître à chaque fois que je te vois. Les mots sortirent d'un bloc. Libéré d'un cachot intérieur. Et son visage se figea. Un mélange de choc et de désir brut.
Il tendit la main par-dessus la table, effleurant mes doigts. Et le monde s'arrêta. Cette nuit-là, nous marchâmes le long de la Seine. Les lumières des bateaux-mouches dansant sur l'eau noire comme des promesses fragiles. Paris, ville des amours impossibles, nous enveloppait de son manteau romantique. Mais je sentais déjà les fissures, l'équipe, mon père, les rumeurs qui couvaient. Maxence s'arrêta sous un réverbère, me tournant face à lui. On ne peut pas. Séraphin. Pas comme ça. Mais ses lèvres frôlèrent les miennes. Un baiser volé. Doux amer. Qui sait là notre destin? Et tandis que la pluie commençait à tomber, fine et insistante, je sus que les vestiaires n'avaient été que le début d'une chute libre. Les jours suivants furent un tourbillon de regards volés et de silences complices sur le terrain d'entraînement à Colombes. Chaque matin, je me réveillais dans mon lit étroit de Montreuil. Le goût fantôme de ce baiser sur les lèvres. Et je courais vers le club comme un possédé, espérant apercevoir Maxence avant que la réalité ne nous rattrape. Il était là. Impérial. Hurlant des ordres aux avants qui peinaient sous les charges. Mais quand nos yeux se croisaient, il y avait cette étincelle, un code secret. Une promesse muette. Plus vite. Duval. T'es pas en train de danser la valse, criait-il. Et je sprintais. Le cœur gonflé. Imaginant que ces mots étaient pour moi seul. Mais Paris n'est pas une ville pour les secrets d'amour. Le marais bruissait déjà de murmures, un coéquipier avait vu deux silhouettes embrassées sous la pluie près du pont des Arts. Et les ragots se propageaient comme la grippe dans un vestiaire surpeuplé. Julien. Ce serpent au sourire faux. Me coinça un soir après l'entraînement. Alors? Séraphin. T'as trouvé ton prince charmant? Attention. Le coach a la réputation de casser plus de cœur que de plaquage. Son ton était léger. Mais ses yeux brillaient d'une malice venimeuse. Je le repoussai d'un haussement d'épaule, feignant l'indifférence. Mais intérieurement, la peur s'insinuait comme l'humidité dans les vieux immeubles haussmanniens. Maxence, de son côté, se murait dans une distance professionnelle exacerbée. Lors des réunions d'équipe, il évitait mon regard, se concentrant sur les tactiques avec une ferveur presque maniaque. On vise la demi-finale. Les gars. Pas de distraction, lançait-il. Et je sentais le poids de ces mots comme une accusation. Pourtant, le soir, il m'envoyait un texto anodin « Bonne nuit. Champion » et qui me tenait éveillé des heures. Le téléphone serré contre ma poitrine comme un talisman. Nous nous voyons en cachette, un dîner volé dans un petit restaurant corse du 11e arrondissement. Où les bougies vacillaient sur des tables en bois brut. Et où ses doigts effleuraient les miens sous la nappe. C'est de la folie. Séraphin, murmurait-il en mordant dans une tranche de figatellus. Ses yeux verts assombris par le désir. Mais je n'arrive pas à m'arrêter. C'est lors d'un week-end prolongé pour la trêve internationale que tout bascula. Mon père m'invita à la maison familiale à Clichy. Une modeste pavillon au volet vert où l'odeur de la daube provençale flottait encore dans l'air comme un souvenir d'enfance. Il était là. Assis à la table de la cuisine. Sa casquette de retraité inclinée sur le front. Les mains noueuses posées sur un verre de pastis. Fils. Assieds-toi. On doit parler. Son ton était grave. Presque solennel. Et mon estomac se noua. Avait-il appris pour Maxence? Pour moi? Je m'assis, le cœur tambourinant. Tandis qu'il allumait une gauloise. La fumée s'enroulant autour de nous comme un voile. Il m'a appelé. Ton coach? Maxence. Les mots tombèrent comme un coup près. Je sentis le sang se retirer de mon visage. Il dit que tu traverses une période difficile. Les rumeurs. Les blagues.
Il veut te protéger. Protéger. Le mot résonna en moi comme une trahison. Maxence avait-il tout avoué à mon père? Était-ce pour cette raison qu'il s'était distant ces derniers jours? Je balbutiai une dénégation. Mais papa leva la main. Ses yeux bleus si semblables aux miens emplis d'une tristesse infinie. Écoute. Séraphin. J'ai pas été un bon père pour ces choses-là. Quand j'étais jeune. Comme Max. J'ai vu des gars se faire lyncher pour moins que ça. À l'usine. On chuchotait sur un collègue. Et un jour. Il a disparu. Suicide. Disait-il. Mais je sais que c'était pire. Pour la première fois. Mon père parla de son propre passé. De ces années 80 où le sida ravageait les quartiers gays de Paris comme une peste biblique. Et où le rugby était un bastion macho impitoyable. Max m'a sauvé en me sauvant lui. Et toi? Fils? T'es tout ce que j'ai. Si t'aimes les mecs. Eh bien. C'est ton droit. Mais fais gaffe au monde. Séraphin. Il mord. Il me serra dans ses bras. Une étreinte rugueuse et maladroite. Et pour la première fois. Je pleurais non pas de honte. Mais de soulagement. En sortant de la maison. Le soir tombant sur les HLM grises de Clichy. Je composais le numéro de Maxence. Viens me chercher. On va à Versailles. J'ai besoin de toi. Nous roulâmes en silence jusqu'au château. Sa vieille Peugeot brinque-ballant sur l'autoroute à 86. Les phares balayant la nuit comme des questions muettes. Versailles était désert à 7 heures. Un fantôme de marbre et d'or sous la lune gibbeuse. Nous nous promenâmes dans les jardins à la française. Les allées bordées de statues impassibles qui semblaient nous juger en silence. Ton père c'est, dis-je enfin. Et Maxence s'arrêta net. Son visage pâle dans la lueur lunaire. Je lui ai tout dit. Pas pour te trahir. Mais parce que je ne supportais plus de te voir souffrir seul. La colère monta en moi comme une vague. Irrationnelle et brûlante. Me trahir? C'est ça. Ton amour? Me balancer à mon père comme un gosse indiscipliné? Il m'attrapa par les épaules. Ses doigts s'enfonçant dans ma chair avec une urgence désespérée. Non. C'est de l'amour. Séraphin. Le seul que je connaisse, celui qui protège. Même si ça fait mal. Et alors? Sous les yeux froids des bosquets royaux. Il m'embrassa à un baiser vorace. Affamé. Qui effaça les mots en un tourbillon de langue et de souffle mêlés. Nous tombâmes à genoux sur l'herbe humide. Nos corps se cherchant dans l'ombre. Et pour la première fois. Je sentis la vérité de nous, pas une passade. Mais un feu qui consumait tout. Pourtant. Le lendemain matin. Au réveil dans un hôtel discret de Saint-Germain-en-Laye. La réalité nous rattrapa. Un appel de Julien, réunion d'urgence au club. Les mecs veulent des explications sur l'affaire du coach. Mon sang se glaça. Les rumeurs avaient enflé, des photos floues de nous deux au refuge circulaient dans le groupe WhatsApp de l'équipe. Maxence jura. Son visage durci par la rage. Je vais tout assumer. Mais toi. Reste en retrait. Non. Pensais-je. Cette fois. C'est ensemble ou rien. La réunion se tint dans la salle de tactique. Une pièce aux murs couverts de schémas froissés et d'odeurs de café froid. Les 23 joueurs étaient là. Tendus comme des arcs. Julien au premier rang avec son sourire carnassier. Maxence entra le dernier. Droit comme un i. Et sans un mot, il projeta les photos sur l'écran. Oui. C'est moi. Oui. J'aime Séraphin. Et oui. Ça change rien au fait que je suis votre coach. Et que vous êtes une équipe.
Un silence de mort s'abattit, brisé seulement par le bourdonnement du projecteur. Puis, l'enfer se déchaîna, accusation. Insulte. Pleurs même. Traître, hurla un pilier. Et Julien ricana, je l'avais dit. Ce mec est une pédale. Mais au milieu du chaos, une voix s'éleva, la mienne. Assez. Vous parlez de trahison. C'est vous qui trahissez l'esprit du rugby solidarité. Respect. Maxence nous a tout donné. Et moi. Moi. Je l'aime. Les mots sortirent comme un cri primal. Et le silence revint. Plus lourd encore. Maxence me regarda. Les yeux brillants. Et pour la première fois, je vis de la fierté en lui. Pas de l'amour filial, mais de l'amour pur. Nu. Pourtant, la trahison n'était pas finie. Le soir même, un mail anonyme arriva, une vidéo volée de notre nuit à Versailles. Envoyée à la presse sportive. Julien. Bien sûr. Le scandale éclata le lendemain dans l'équipe, amour interdit au Racing 92, l'entraîneur et son protégé au cœur d'une polémique. Paris s'enflamma. Les réseaux sociaux vomissant leur bile homophobe. Et mon téléphone sonna sans relâche ma mère en larmes. Des sponsors qui se retiraient. Maxence fut suspendu à titre conservatoire. Et moi. Relégué sur le banc des remplaçants. Dans le tumulte, nous nous réfugiâmes chez lui. Un loft modeste à Bastille avec vue sur la colonne de Juillet. C'est la fin, murmura-t-il en me serrant contre lui. Nos corps enlacés sur le lit défait. Mais je secouai la tête. Non. C'est le début d'autre chose. Et tandis que la ville ronronnait en bas, indifférente à nos cœurs brisés, nous fîmes l'amour pour la première fois vraiment lentement, tendrement. Comme si chaque caresse effaçait une cicatrice. Le scandale frappa Paris comme une bourrasque d'hiver, balayant les boulevards haussmanniens d'une tempête médiatique qui ne laissait rien intact. Les tabloïds titraient en gros caractères, rugby en crise, l'homosexualité au grand jour, tandis que les plateaux télévisés invitaient des experts pour disséquer notre drame personnel comme une vulgaire série B. Je passais mes journées cloîtrées dans l'appartement de Maxence. Les volets clos contre les paparazzis qui guettaient en bas. Un bataillon de loups affamés armés d'objectifs. Ignore-les, me disait-il en préparant un café serré dans la cuisine exiguë. Ses gestes précis contrastant avec le chaos extérieur. Mais comment ignorer les appels de mon agent? Qui hurlait, Séraphin. T'as ruiné ta carrière. Les Bleus? Oublie ça. Gamin. Maxence? Lui, affrontait la tempête de front. Suspendu par la FFR. Il passait ses journées en réunion avec des avocats aux cravates impeccables, plaidant pour un retour rapide. C'est pas juste une histoire d'amour. C'est une question de droit, me confiait-il le soir. Allongé à mes côtés. Sa tête sur mon torse. Ses cheveux grisonnants chatouillaient ma peau. Et je passais mes doigts dedans, traçant des motifs invisibles comme pour ancrer ce moment dans l'éternité. Nous parlions peu. Ces nuits-là, nos corps parlaient pour nous. Un langage de soupirs et de murmures qui défiait le monde. Mais sous la tendresse. La peur rôdait, et si l'équipe nous rejetait pour de bon? Et si mon père, malgré son soutien réticent, craquait sous la pression des voisins de Clichy? La trahison de Julien culmina une semaine plus tard. Il avait non seulement leaké la vidéo, mais aussi falsifié des témoignages, des sources anonymes accusant Maxence d'avoir séduit un mineur en moi. À mon arrivée au club à 18 ans, les journaux en firent leur chou gras. Et la police sportive s'en mêla, convoquant Maxence pour un interrogatoire formel au siège de la Ligue à Marcoussis. Je l'accompagnai, le cœur serré, marchant à ses côtés dans les couloirs carrelés qui sentaient le désinfectant et les ambitions brisées.
C'est du pipeau, grogna-t-il en serrant ma main dans l'ascenseur. Julien veut ma peau parce que je l'ai viré de l'équipe B l'an dernier pour dopage. L'interrogatoire fut un calvaire, un commissaire aux allures de flic de série policière. Posant des questions vicieuses sur nos rencontres intimes. Fouillant dans nos vies comme dans un tiroir à secret. Maxence répondit calmement. Citant date et fait. Mais je voyais la fureur bouillir sous sa peau. À la sortie, sous un ciel plombé de nuages bas, il explosa, ce salaud va payer. J'ai des preuves des mets. Des enregistrements. Nous rentrâmes à Bastille en taxi. Le chauffeur jetant des regards en coin dans le rétro. Et pour la première fois, je vis Maxence craquer, des larmes silencieuses coulant sur ses joues burinées tandis qu'il fixait la vitre embuée. Cette vulnérabilité me terrifia autant qu'elle m'émut. Chez nous, je le serrai contre moi sur le canapé usé. Écoutant son cœur battre la chamade contre mon oreiller improvisé. Je t'aime, Max. Plus que le rugby. Plus que tout. Les mots étaient simples. Presque enfantins. Mais ils le firent sangloter ouvertement. Un homme de fer plié par l'orage. Et moi. Séraphin? Je t'aime depuis le premier entraînement. Ton sprint. Ta grâce. T'es mon miracle. Nous nous embrassâmes alors avec une urgence nouvelle. Nos lèvres se cherchant comme des âmes perdues. Et la nuit se transforma en un sanctuaire où le monde n'existait plus. Mais le répit fut bref. Le lendemain, mon père débarqua sans prévenir. Frappant à la porte avec une détermination d'ancien ouvrier. Il entra. Son manteau goûtant sur le parquet. Et nous toisa tous les deux avec un mélange de gêne et de résolution. Fils. Max. On va régler ça en famille. Nous nous assîmes autour de la table basse. Un thé fumant entre nous comme une trèfle fragile. Papa raconta son propre secret. Enfoui depuis des décennies, une idylle adolescente avec un garçon du village. Brisé par la guerre d'Algérie et les conventions familiales. J'ai choisi ta mère parce que c'était sûr. Mais voir Max te regarder. Ça m'a rappelé ce que j'ai perdu. Maxence hocha la tête. Ému. Et pour la première fois. Une alliance se forma, 3 hommes unis par des blessures invisibles. Prêts à affronter la meute. Avec le soutien de mon père. Nous contre-attaquâmes. Il contacta d'anciens coéquipiers de Maxence. Des vétérans du rugby qui témoignèrent en sa faveur lors d'une conférence de presse improvisée dans un café du quartier latin. Le rugby, c'est pas pour les hétéros ou les gays. C'est pour les battants, déclara un ancien capitaine. Sa voix rocailleuse portant comme un rugissement. Les médias, sentant le vent tourner, commencèrent à nuancer, articles sur la tolérance dans le sport français. Interview de joueurs out comme moi. Julien. Acculé. Avoua sous la pression d'une enquête interne, les facs. Les leaks. Tout. Il fut viré. Banni à vie du circuit. Et un frisson de justice traversa l'équipe. Pourtant, le vrai conflit couvait ailleurs, en moi. Tandis que Maxence reprenait du service. Acclamé comme un héros malgré les cicatrices. Je me surprenais à douter. Étais-je vraiment prêt pour cette vie sous les projecteurs? Une nuit. Après un match triomphal contre le Stade Français où j'avais marqué un essai décisif sous les vivas de la foule arc-en-ciel qui s'était mobilisée pour nous. Je m'effondrais dans les vestiaires. Non plus de larmes. Mais de rage. Max? Et si c'était une erreur? Et si je te détruis? Il entra. Comme ce premier soir. Mais cette fois. Ce fut moi qui le renversai contre les casiers. Nos corps se heurtant dans un baiser furieux. T'es pas une erreur. Séraphin. T'es ma vérité. Le chaos Trao survint lors de la demi-finale à Marseille. Sous un soleil impitoyable qui transformait le vélodrome en fournaise.
L'équipe, galvanisée par notre histoire, jouait comme des diables. Mais Julien, ce traître récidiviste, avait infiltré les gradins. Payé par un tabloïd pour un scoop final, une confrontation publique. Au milieu du match, alors que je sprintais vers l'embut, il surgit sur le terrain. Micro en main. Hurlant, Séraphin Duval. Confirmez-vous votre relation illégale avec Maxence? La foule rugit. Un mélange de huées et d'applaudissements. Et je trébuchais. Le ballon glissant de mes mains moites. Le temps suspendu, des sifflets. Des flashs. Et Maxence qui accourt depuis le banc. Me relevant d'un geste protecteur. Oui. Je l'aime. Criai-je dans le micro arraché. Ma voix amplifiée par les haut-parleurs. Et c'est pas illégal. C'est humain. La stade explosa. Un raz-de-marée d'émotions, certains conspuaient. D'autres chantaient « Allez les Bleus » en arc-en-ciel. Julien fut évacué par la sécurité. Et nous marquâmes l'essai décisif dans la liesse. Ce soir-là. À l'hôtel sur la Corniche. Maxence et moi contemplâmes la mer Méditerranée depuis le balcon. Nos mains entrelacées. On n'a gagné plus qu'un match, murmura-t-il. Et je sus qu'il avait raison. Mais la trahison finale guettait. Tapis dans l'ombre de nos victoires. Une lettre anonyme arriva, mon père. Malade. Un cancer foudroyant diagnostiqué en secret. Il avait tout su. Tout caché pour nous protéger. Fils. Vis pour nous deux, écrivit-il de sa main tremblante. Le monde s'effondra à nouveau. Et dans la chambre d'hôpital de l'Hôtel-Dieu. Entouré de bips monotones. Nous veillâmes son dernier souffle. Maxence me serra contre lui. Nos larmes se mêlant sur l'oreiller blanc. Il était fier de toi, chuchota-t-il. Et dans ce adieu, naquit une force nouvelle, l'amour. Non plus volé, mais revendiqué. Le deuil de mon père s'abattit sur nous comme une marée noire. Engloutissant Paris dans un gris monotone que même les lumières de Noël naissantes ne parvenaient pas à percer. Les obsèques à Clichy furent un cortège silencieux, des anciens du club en costume sombre. Ma mère effondrée sur mon épaule. Et Maxence? Stoïque à mes côtés. Sa présence un rempart contre le vide. Il voulait que tu portes son alliance, me dit-elle en glissant l'anneau usé à mon doigt. Un cercle d'argent terni par les ans de labeur. Je hochai la tête. La gorge nouée. Sentant le poids non seulement du métal, mais de l'héritage, un homme qui avait aimé en silence. Et qui nous léguait sa liberté. Les semaines suivantes furent un brouillard de routine brisée. Le Racing 92 remporta le Brennus dans une finale épique contre La Rochelle. Sous une pluie battante qui lava les péchés du passé. Mais je jouais mécaniquement. Mon esprit ailleurs dans les ruelles de Belleville où papa m'emmenait voir les matchs à la télé. Ou dans les jardins de Versailles où Maxence et moi avions scellé notre pacte. Les médias. Après le scandale, nous portaient au nu comme des icônes, le couple qui a changé le rugby français. Des associations LGBT nous invitaient à des galas au Trianon. Ou des drag queens en plumes nous acclamaient. Mais chaque flash me rappelait la fragilité de notre bulle. Maxence, promu entraîneur principal, naviguait ses eaux avec une assurance retrouvée. On va créer un fonds pour les jeunes talents queer, proposa-t-il lors d'une interview à France Inter. Sa voix rauque résonnant dans l'éther comme un appel à l'égalité. Je l'admirais. Cet homme qui transformait la douleur en action. Mais intérieurement, des fissures apparaissaient. Les nuits. Il se réveillait en sursaut. Hanté par des cauchemars de son passé au Lucas. Le premier amour perdu. Revenant comme un fantôme accusateur. Et si je te perds? Toi aussi, murmurait-il en se blottissant contre moi. Son corps massif tremblant comme une feuille. Je le rassurais de baisers. Traçant des cartes d'amour sur sa peau. Mais la peur s'invitait au lit.
Un troisième indésirable. La première vraie faille survint lors d'une tournée promotionnelle à New York, un clin d'œil ironique à ce goût américain que le rugby français importait tant. Avec ses stades géants et ses contrats juteux. Nous atterrîmes à Juevka sous un ciel d'acier. La grosse pomme nous accueillant avec son énergie frénétique, taxi jaune klaxonnant. Gratte-ciel perçant les nuages comme des ambitions démesurées. L'événement était un panel sur le sport et l'identité à l'ONU. Ironiquement. Et nous y parlâmes côte à côte. Nos mains se frôlant sous la table comme un secret partagé. Mais le soir, dans notre suite au Plaza, l'Amérique nous rattrapa, un producteur hollywoodien. Un type bedonnant au cigare cubain. Proposa à Maxence un deal mirifique, un docu-série sur notre histoire. Avec budget illimité. Refuse, dis-je en le voyant signer les papiers préliminaires. Ma voix plus aiguë que je ne l'aurais voulu. Ça va nous exposer encore plus. On redevient des produits. Pas des hommes. Il se tourna vers moi. Les yeux plissés par la fatigue du jet-lag. Séraphin. C'est une chance. Pour changer les choses. Pour les gamins comme toi à Belleville. La dispute éclata. Violente et inattendue, accusation de jalousie de ma part. D'ambition dévorante de la sienne. Tu veux être un héros médiatique. Max? Pendant que moi. Je ramasse les éclats, hurlai-je. Et il claqua la porte. Partant marcher dans Central Park sous une pluie fine qui transformait les allées en miroirs brisés. Je le retrouvai des heures plus tard. Assis sur un banc près du lac. Trempé jusqu'aux os. Son manteau jeté négligemment à ses pieds. Pardon, murmura-t-il en me voyant approcher. Sa voix brisée par le froid. T'as raison. C'est pas pour la gloire? C'est pour réparer ce que j'ai cassé. Nous nous réconciliâmes sous les branches dégoulinantes. Un baiser salé par la pluie et les regrets. Mais la graine du doute était plantée. De retour à Paris. Les tournages commencèrent, caméra dans les entraînements. Micro tendu lors de nos dîners intimes. Je me sentais comme un poisson dans un bocal. Observé. Disséqué. Et la romance qui nous liait se muait en performance. Le conflit intérieur culmina lors d'une pause dans les Alpes. Un week-end volé à Chamonix pour recharger les batteries, euphémisme pour échapper aux objectifs. Nous louâmes un chalet isolé. Perché sur une crête enneigée. Avec vue sur le Mont Blanc qui se dressait comme un géant impassible. Les premiers jours furent idylliques, feu de cheminée crépitant. Fondu au fromage dégoulinant. Et des nuits où nos corps s'entremêlaient sous les couvertures en laine. Explorant chaque courbe avec une tendresse renouvelée. Ici, on est libre, dit Maxence en me serrant contre lui. Nos souffles formant des nuages dans l'air glacé. Mais le troisième soir, une avalanche littérale et figurative nous frappa. Une coulée de neige barra la route. Nous isolant du monde. Et avec elle vint un appel, le producteur. Furieux. Accusant Maxence d'avoir censuré des scènes intimes pour protéger son image. C'est toi qui as insisté pour les caméras dans la chambre, explosai-je. Le téléphone glissant de ma main sur le tapis perçant. Il pâlit. Réalisant la trahison, non pas la mienne. Mais la sienne, il avait autorisé des micros cachés. Pensant contrôler le récit. Je voulais juste qu'on soit vu comme des héros, balbutia-t-il. Mais les mots sonnaient creux. La nuit fut un enfer, je dormis sur le canapé. Écoutant le vent hurler dehors comme mes pensées tourbillonnantes. Au matin. La route déneigée. Nous redescendîmes en silence. Le chalet derrière nous comme un rêve brisé. À Paris. Je pris mes distances, entraînement solitaire au bois de Boulogne. Nuit passée chez ma mère à Clichy. Où les photos de papa me narguaient depuis les murs. Maxence suppliait. Des fleurs et des excuses livrées à ma porte. Mais la confiance, cette fragile construction, s'effritait.
Le point de non-retour arriva lors d'une soirée de gala à l'Opéra Garnier. Un événement caritatif pour les droits LGBTQ+. Vêtu d'un smoking taillé sur mesure. Je me tenais au bras de Maxence sous les lustres étincelants. Nos sourires plaqués pour les flashs. Mais au milieu des discours enflammés. Un extrait du docu fut projeté, une scène volée de notre dispute à New York. Mes cris amplifiés pour le drame. La salle murmura. Et je sentis la rage monter. Tu m'as vendu, sifflai-je à son oreille. Et je partis, traversant la place en courant. Les larmes brouillant les fontaines de la Concorde. Il me rattrapa près de la scène. Essoufflé. Son nœud papillon défait. Séraphin. Attends. C'était pas moi ou le monteur a déformé. Mais c'était trop tard, la trahison. Cumulative. Avait empoisonné l'amour. Peut-être qu'on était trop beau pour être vrai, dis-je. Et je m'éloignai. Le cœur en lambeaux. Laissant Paris avaler nos ombres. Pourtant. Dans la solitude de mon studio. Les souvenirs affluaient, son rire rauque lors de nos premiers dîners. La façon dont il murmurait mon nom dans le sommeil. Était-ce la fin? Ou juste une pause dans la symphonie tumultueuse de nos vies? Les mois suivants s'étirèrent comme un automne interminable. Paris se parant de feuilles roussies qui jonchaient les trottoirs du Marais comme des regrets éparpillés. Je repris l'entraînement avec une fureur masochiste. Plaquant les mannequins avec une violence qui inquiétait même les kinés. Duval? Calme-toi. T'es pas en guerre, grognait le nouveau adjoint. Un Gallois bourru qui avait remplacé Maxence temporairement. Mais c'était une guerre, contre moi-même. Contre l'absence qui creusait un vide en forme d'homme aux yeux verts. Les textos de Maxence s'espacèrent d'abord quotidiens. Suppliant, parle-moi. S'il te plaît. Puis hebdomadaire. Résigné, je t'aime toujours. Jusqu'au silence. Plus éloquent qu'aucune parole. Le docu-série sortit enfin. Un soir de novembre pluvieux. Projeté en avant-première au Pâté Châtelet. J'y allais seul. Billet anonyme en poche. M'asseyant au fond de la salle comble. L'écran s'alluma sur nos images, le premier baiser sous la pluie. Les rires volaient aux entraînements. Mais aussi les disputes amplifiées. Mes pleurs dans les vestiaires découpés pour le pathos. Maxence y apparaissait en martyr noble. Narrant sa perte de Lucas avec une voix brisée qui me transperça. À la fin. Un carton, dédié à tous les amours invisibles. Les applaudissements crépitèrent. Et je sortis en titubant. La gorge serrée. Réalisant que notre histoire, même déformée, touchait des âmes. Les retombées furent inattendues, des lettres affluaient à mon casier. De gamins de banlieue qui se reconnaissaient en moi. De parents homophobes convertis par le film. Le club lança une campagne rugby pour tous. Avec des maillots arc-en-ciel vendus aux enchères pour des refuges LGBTQ+. Et Maxence? Il avait démissionné. Discret. Pour entraîner une équipe amateur à Lyon. Fuyant les spotlights pour un retour aux sources. Il dit que c'est pour guérir, me confia mon père non. Son esprit. Qui veillait en moi comme un gardien bienveillant. Un soir de décembre. Sous les guirlandes clignotantes des Champs-Élysées. Je craquai. Je pris un train pour Lyon. Le TGV filant à travers la Bourgogne comme un express de regret. La ville m'accueillit avec son calme rhône-alpin. Loin du tumulte parisien, quai brumeux. Bouchons aux saucissons dans des brasseries enfumées. Je le trouvai sur un terrain boueux de la banlieue. Hurlant des ordres à une bande de gamins aux maillots trop grands. Plus de cœur. Les mômes. Le rugby. C'est l'âme. Sa voix. Inchangée. Me frappa comme un plaquage. Il me vit. S'immobilisa. Le sifflet pendant à ses lèvres. Séraphin. Un mot. Et tout revint, l'amour.
La douleur. L'évidence. Nous parlâmes des heures dans un bar voisin. Face à des verres de Côte-du-Rhône. Dévidant les fils emmêlés de notre absence. J'ai merdé, avoua-t-il. Les yeux baissés sur ses mains calleuses. J'ai voulu contrôler. Et j'ai tout perdu. Je secouai la tête. Prenant sa main. On a perdu ensemble. Mais regarde, le monde a changé un peu. Grâce à nous. Ton docu. Les gamins. Papa serait fier. Le retour à Paris fut une danse hésitante, dîner prudent au refuge. Où tout avait commencé. Promenade le long de la Seine gelée. Nos doigts gantés s'entremêlant sous les ponts. La romance renaissait. Plus mature. Tissée de cicatrices plutôt que de rêves. Mais le vrai test vint au printemps. Lors du tournoi des 6 nations. J'étais titulaire en bleu. Et Maxence, invité comme consultant, nous croisa dans les couloirs du Stade de France. Les caméras guettaient. Mais nous n'y prêtâmes pas garde, un regard. Un sourire. Et la magie opéra. La finale contre l'Irlande fut un chef-d'œuvre de tension, plaquage féroce. Essai volé sous la pluie normande importée à Saint-Denis. À la 78e minute. Score à 20-20. Je reçus le ballon sur l'aile. Sprintant comme possédé. Le cœur battant pour lui. Pour nous. J'esquivai. Plaqué. Et marqua l'essai victorieux sous les hurlements de la foule. Dans les tribunes. Maxence se leva. Poing serré. Et nos yeux se trouvèrent à travers le chaos un instant suspendu. Pur. Après le match. Dans les vestiaires bondés de champagne et de sueur. Il entra. Cette fois non pas pour consoler. Mais pour célébrer. Champion, murmura-t-il en m'embrassant devant tous. Un baiser franc. Sans ombre. Les coéquipiers applaudirent. Julien oublié. L'équipe unie dans une fraternité nouvelle. Dehors. Paris explosait en feux d'artifice. La tour Eiffel scintillant comme un phare d'espoir. Des mois plus tard. Sous un ciel d'été clair. Nous nous mariâmes civilement à la mairie du 4e. Entourés d'amis et de famille, ma mère en larmes joyeuses. Des anciens du club en kilt écossais pour l'occasion. Pas de faste hollywoodien. Juste nous. En chemise blanche. Échangeant des vœux simples, dans les vestiaires ou sous la pluie. Je t'aime. Pour toujours. La lune de miel fut à Biarritz. Là où tout avait commencé pour lui. Surf et embrassade sur la plage. Le Pacifique effaçant les tempêtes passées. Aujourd'hui. Un an après. Je regarde Maxence entraîner les jeunes au Racing. Sa voix rauque guidant des rêves naissants. Notre amour n'est pas un conte de fées américains, trop de drames. Trop de larmes pour ça. C'est un roman français, nuancé. Humain. Avec ses ombres et ses lumières. Et dans les vestiaires. Quand les gamins pleurent. Je sais quoi dire, lève-toi. Petit. La vérité. C'est ce qui te rend fort. Comme il l'a fait pour moi. Ce soir fatidique où tout a basculé.